De tiempo que pude digerir, se unen moldeando, se hacen rebotar en el transcurso del ensamblaje eterno de los lazos, los tuyos, los de los demás, nos dan igual, nos queda el escorzo, o su semilla en ti, o el reflejo, recursos de un absurdo desvincularse de su entorno, de los otros planos, ahí o no, hay que hallar algo que nos demuestre, como un niño o un maestro dependiendo de su conocimiento, me vale más a mí que me repliques con respeto, me guardo las témperas color púrpura para tachones en caras de cine, actores que persiguen un espejo en la parte interior de la esfera que los rodea, con la luna bajan las mareas internas y propias como las de Almásiga, y se refleja uno con el vaivén de las olas, bucle, como transparentes por leganitos con gasas en torsos, llevando a la muerte la parte más deprimente de la asistencia humana, hacia casas regentadas por sabiduría, que esconden la inmensidad, interior se acerca a Dios, y es el flexo con las luces que el vacío conocerá, de manera fortuita como vacación espontánea, los olivos que gratifican nuestro esfuerzo, la gente de la hierba, acá microcosmo, para dormir entre plumas de ganso, o en frigorífico, pasatiempos de un bombo retumbar que se ve cíclico, aléjate o no verás el nicho en que vivimos, panal con beneficios, es solo miel podrida, te impide formar parte del problema, si por mi bien también, pero no vale ya el kilómetro, el trauma propio, demasiada mierda aquí dentro, vete, qué alivio, este mundo entonces es para mí, me conformo con paredes simuladas con tiza en el suelo como en Dogville, también fuimos antes y también los mataría, si dependiera de mí también los insectos del final del camino en el pueblo abandonado. Recuerdo pellizcarme y no llegar a convencerme. Lagunas mentales por los ruidos de la ciudad. Soy víctima y verdugo, culpable sin la culpa. Lamentarse parece amable, pero soy casi un roble solitario en la montaña, en la ruidera. Noble primavera que hace germinar una semilla que al final es lo que tú quieras.